Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon, tayrugi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. Tinagtaudan, ti sampagita. Adda idi ti dua, akabangibang a barangay, akanayon nga agkinontra. Masansan nga agrinangat dagitoy a barangay. Adon tinapasag a biag, gapo iti daytoy, asaan a panagkikinaawatan, dagiti dato, iti agsumbangir a barangay. Agingga a napagnumwan dagiti dato, amang ipatakder iti kawayan nga alad, iti nagbeddengan dagiti dua a barangay. Ket kanayon a nakabantay dagiti soldado iti agsumbangir nga alad. Iti maysa nga aldaw ket nalpasen a naipatakder ti alad a kawayan a mamagsina iti barangay tayo ken iti kabanghibang a barangay. Wen, asawa ka rena. Sapay kumangarod, taagsardengan ti riribok diti lugar tayo. Awan ti rumswa ariribok asawa ka rena. Lakit di, surutan tayo ti paglintegan akas na pagnumwan mi kilidato magalag. Nasken nga rod nga ibagam kadagiti umili dayta a paglintegan. Asawak adato. Wen, asawa ka rena. Ibaon konto dagiti soldado, tapno maabiswam dagiti umili. Mapan kami aganop itangal daw. Aduman siguro ti maanopan may itangaling mo kan ugsa. Samiling anak ko. Sa dino ka diti papanam? Da kayo gayam inakarena. Mapan kami aganop itangal daw. Kakadwak dagiti gagayem ko. Ammo ka diti amam, amapan ka manganup ita? Wen, inakarena. Nagpakadak ni ama. Anggam, anak ko, nakabutbutang. Amangan numaranaan da ka dagiti tagabalintawak. Di kay madanagan inakarena. Agan-anad kami. Mabuteengak anak ko. Amangan numaisarsarak ka. Inakarena. Amok tinagbeddengan ti barangay tayo. Kanti ka bangi-bangaili. Iswakas iti kunak. Di ka agdanag. Anya nga ta numangitugot ka kadagiti soldado tayo. O sige. Tapno awan ti pagnanagan nyo. Inakarena. Mangitugot ak kadagiti matalag a soldado tayo. Asawak adato. Apay ka di a pinalubosam ti anak ta amapan manganup di ta kabakiran. Di ka madanagan asawa ka rena. Uray kat adda kakadwa na soldado tayo. Agpayso. Ngam kalkalpas laang tinaudi a panagranget ti barangay tayo. Ken ti kabanghibang a barangay. Napudot pay laang ti agsumbangir a partido. Ang mga numaisarsarak laang ti anak ta. Danag mo na ya asawa ka rena. Awan ka ti panagtalag mo italakta. Maysa a maingel aman nakigubat ti alakta. Asawak adato. Kas may nga ina. Saan mo latta ang maikat ti panagdanag kanyak? Asawa ka rena. Patsyak akabailan ni Prinsipe Samiling asalakniban ti bagina. No apay ngamin a pinalubosam ti anak ta. Asawak adato. Kailiw na ti mapan manganop asawa ka rena. Iso abay am kadilatan ti anak ta. Awan ti dakes a mapasamag kenkwana. Nakadanon tan dito di suor, dama. Wan, madayday yung a prinsesa pasita.
Idisutan na kita awit ta abalon ang makan, kat agi na natapay laan. Inton madamdama, agdi gustan. Wan madaydayo a prinsesa. Ay na, nagmayat dito'y alugar, Prinsesa Pasita. Wanda ma, sipod kinaubing ko. Kanayon nga agpasyal kami idi dito iti ina karena. Dito ti ayoyang niya agina. Naglit na ho ti karayan. Nagado asab-sabong iti aglawlaw. Nagmayat ti puloy ti angin. Wanda ma, kayat ko dito'y ngamin. Naulima, kan presko ti angin. Sige, madaydayaw a prinsesa. Agi na natapay nga ron. Kat inton madamdama, agdi gusta di takarayan. Nagpartak da dyan hugsa. Sayang, jak na kamatan. Sa dino nga ta tinagturungan na da dyan hugsa. Ne, adamatan awak dita aliso. Ket, adda do a babae ti asidag ang nakatugaw. Asit gakman ida. Naibagal daw yo, babalasan. Prinsesa Pasita, agdagan naot. Agaligtak ka. Asuton dati espada ta. Sana ka lumaban ka na kayo. Ibabayo ko man iti espada yo. Asino ka? Saan mo ka di nga amo asakop ti barangay Balintawak daytoy adisoor? Siyak ni Prinsipe sa Miling, iti barangay Magalang. Amak ni Dato Lubay. Anya, Agan anop kami. Ket nagturong dito iti ugsa akam kamatek. Iso nakita kayo. pumano ka na? Ang mga numaranaan da kadagi ti soldado iti barangay ni. Sige, madaydayaw a prinsesa. Ngam sana dayto iti maudi a panagkita ta. Ita ka lang nga nakita. Ngam kinayawan to'y puso. Wan, naligmos a prinsesa. Mangarami dakto iti pamuspusan. Tapno agkita tanto manen. Apay ngay ta kailangan nakaawid, anak ko. Kung amin amak adato, di magas kami kanidama iti ayan ti tanam day di ina karena. Kasta ka di. Nabayag ngamin asa anak asi marungkar iti tanam day di ina. Itayak pa'y lang amin nga gururay. Kung naklakit din, no niya tinapasamakan ka. Pakawanin na kumaamak adato. Saan to na maulit? Maamakak ngamin, anak ko. Amumata na delikado. Ang mga numaranaan da ka, dagiti taga-barangay Magalang, katranggasan da ka. Prinsesa Pasita, adda papaitid kan ka ni Prinsipe sa Miling. Anya ka di day taintad na. Oh, prinsesa, nagduduma asab-sabong. Ken imbaga na, nga agkita kayo kano inton rabi idi tapungto ti alad. Dama, ang mga no anda nakakita kan ko na. Awan, madaydayo a prinsesa. Ngamin, nang limlimo a negosyante nga aglaklako iti arak. Diyak pa'y nga rod na irupaan itay. Dama, diyak kayat nga dadak sa mapasama kan ko na. Madaydayo a prinsesa. Talagang ay-ayatam ni Prinsipe sa Miling anya. Kukuha. Maawatak tirik na, madaydayo a prinsesa. Diyak ka mo, dama. Ano ti agrayo kanyag? Ngam nila ang prinsipe sa miling ti magustuhak. Kasano dayta, madaydayo a prinsesa. Agkontra matagiti amayo adato. Dayta nga ro ti problema may kani prinsipe sa miling. Naskan nga ilimod tayo laang ti ayan-ayat minubilang. Tirigat na, madaydayo a prinsesa. Ang mga numaamuan ti amam adato. Sigurado aparitan na ti relasyon nyo kini Prinsipe sa Miling. Dayta nga ro ti kaamak ko. Iso ano mabalin ko, ma?
Saan mo ko mga ibagbaga dito abanag, iti amak adato. Agyang anak, tapinatgam ti awis kung agkita ta ditoy. Prinsesa Pasita. Inuray ko anang katurog ti amak adato. Sakbay nga imayak ditoy. Ada sagot ko kan ka, Prinsesa Pasita. Anya ka diday ta asagot mo kanyak, Prinsipesa Miling? May sabang bangloan agapupay di Arabia. Naidumduma ti kinabanglo na. Iso ti pinilik aparakan ka. Agyamanak. Lukatan. Tapno maangot mo. Sige. Nagsamit ti banglo na, Prinsipesa Miling. Pudno anay dumduma ti banglo na. Magustuhan ka di, Prinsesa Pasita? Magustuwak. Kaya't ko naragsak ka. Gaputay ayatan ka unay, Prinsesa Pasita. Ay ayatan ka mat unay-unay, Prinsipesa Miling. Awanan ba inday jay adato lubay? Apay ama kapungtot kayo, ama kadato. Kasano? Kat impayakar dayjay adato lubay ti alad. Agasam, nasurok alima ametro manipod iti sigod nga ayan ti alad tinaawan kada tayo. Ha? Agum dayjay adato lubay. Talagang agar-aramid iti riribok. Saan ka di amaala itinasayat asaritaan dayta, ama kadato? Awan namnamak amaalapay itinasaya at asaritaan, anak ko a prinsesa. Natangsit ni Dato Lubay. Ipatangken na at tinangyakaran da iti alad. Ket sigon iti mapa dagiti nagkauna akaapwan na. Nagkarit ni Dato Kiram. Kaya't na amakigubat kanya. Saan na amagustuhan ti panangyakar ko iti alad. Anya, Isu amang ro ginubiga. Kat nas kanyag sanay dagiti soldado. Tapno nakasagana da amakigubat. unayan asawak adato. Awan ka din ti pamuspusan. Tapno agkapya kayo kandidato Kiram. Awanan na sawa karela. Nakaikaddag akon. Nasken agubatan mi ida. Anak ko, di matla umimbagan ti amam. Manon nga aldaw, anay dalit. Uwan nga rod, inakarena. Saan mo't nga mo dagiti mangagas? Noan niya ti sakit akimpat iti amak adato. Anak, maamakak. Amangan doon niya ti mapasamak iti amam. Anya nga ti sakit ti amak adato. Apay adimot ten maagasan. Sa miling, anak ko. Natayan ti amam. Nakalidlid ay tayo ti anapasamak. Inakarena. Wen nga rod. Sapay umadanin ti panakirangat ti barangay tayo iti kabangibang a barangay. Iso akapilita na si katimangidaulo kadag iti soldado tayo. Kat dahi taon ay ti kaamak ko. Prinsesa Pasita, itay ka pala ang akasla madandanagan. Kasano dama? Inton bigatan ti panakirangat dagiti soldado tayo. Kontra ka dagiti taga-magalang. Anya, Among matan nga inggana ita. Kat saan ko pa'y anak kasarita ni Prinsipe sa Miling. Damag ko, iso ti mangidaulo kadagiti soldado ti magalang. Agsipod ta pimusa yan ti ama na adato. anya ti aramidam ita, Prinsesa Pasita. Diyak amo ti aramidak. Sa anak ama kaasidag di tayan ti alad. Ngamin, ado dagiti soldado anak kabantay. Inakarena. Itantinay ka dengal daw.
Tapno makirangat kami kadagiti taga-barangay Balintawak. Anak ko, mabuti nga kiti mabalin na mapasamak ka. Amangan na mapasag ka. Inak Arena, saan to ang mapasamak ti kasta? May sak ama ingel aman nakigubat. Agal-alwan ka nga ron, anak ko. Si kanaangan tinabati a pamilya. Agaligtak kayo kakadwa! Naskan na para magkantayaw da diti taga-barangay Balintawak! Naskan na may supli ka tayo titinakaw dadaga! Nasugat ko. Ang saya sa tindara. Itikanawan asikan ko. Maulawak. Kakadwa! Natumpa ni Prinsipe sa bilig! Tulungan tayo! Naitabo ng tibangkay ni Prinsipe sa miling, dama. Awanan ti lalaki nga ay atak. Madaydayaw a prinsesa. Guston. Saan kan nga agsangi? Tama nga noon niya pa'y ti mapasamakan ka. Dama. Isula ang ti lalaki ti biyag ko. Awanan ti sabani. Madaydayaw a prinsesa. Aging gaita. Awan pa'y ti impaunag mo at araon. Mangan ka kuman, prinsesa. Saan ko akayat ti mga dama? Saan ang mamisin? Dama, kumusta ti anak ko a prinsesa? Awan nagbaliwan ti kondisyon na. Madaydayaw a dato. Makabulan na naidalit ti anak ko. Di nga maaklon ti panakatay ni Prinsipe sa miling. Huwan nga rod, madaydayaw a dato. Diyak nga minamo. Nga dagaya man nagkinaawatan da iti anak ni Dato Lubay. Ang mapay nga inlimad ti anak ko a prinsesa. Madaydayaw a dato. Inlimod na kada kayo ti amin. Gapot ang mabutang kada kayo. Amak, adato. Kaya't ko kuma. Nga iti abay titanam. Ni Prinsipe sa miling. Di pangitapunan nyo kanyak. Inton, mataya. Uwan, anak ko. Matungpal na itakid daw mo. Pakawanan na kuma, anak ko. Nuamukla kuma nga gayan ayat kayo ni Prinsipe sa miling. Nakipagkapya ako man ni Dato Lubay. Katsapay ko ba? Tamaagasan ti sakit mo. Kat agbyag ka pa'y itinapaot, anak ko. Mataya ko. Amak, adato. Anya day tinagtubo ang mula itinakaita naman da Prinsesa Pasita. Kan Prinsipe sa miling. Puraw ti sabong na. Kat... Nagbanglo. Akas iti bangbanglo nga insagot ni Prinsipe sa miling kini Prinsesa Pasita. Nalabit ang nagtubo da iti asabong. Amang ipasimuda ag iti di agkupas nga ayan ayat da. Kat manipod itin, kanayon nga agsabong dagitoy amula, nagtubo iti tanam dagiti agayan ayat, a Prinsipe sa miling kan Prinsesa Pasita. Nang runa iti bulan ti Mayo. Inawagan dagiti umili iti Balintawak ken magalang asabong asam Pasita.
Manipod, itinagan dagiti dua nga agayan-ayat. Nga idi agbayag, nagbalin, at iawagdan ket sampagita. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Maya Santos. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunod kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.